Rik simai ang kurti kaisa nana haimani ayang khwna khana hinwi na. Tei bahai rik nang, tei tam bahai rik nang sari. Iko ai colour waisa chumjakya. Nari, nari, mas mwsang ona nari. Hello everyone. Chwng tini mall o phaijak, hwnkhe chwng manwi naithok naithok naikha. Bag rok mankha jabla. Manwi nalainai bahai. Tamno chocolate rok de. Omo tam tong. Hele, ko yango. Hey, nul tam nana Huggies. Huggies. Body lotion rok mana on. Kita mall o haijak kan bag khe manwi twijak nai tam nai. Ei, ang tara je. Ish, perfume kaisa nakha ang 500 ni. Ibo tamno body lotion rok tamo, size miya tamno janna. Size miya. Goborong tarik nai tong laio. Tam nana nai doti tam na bai nai. Nai diba mali songnai khosoi bidi, nok tam hamjak khosoi nai sutok de nana. Tam jan nai tong kho. Bobo nanai ba? Bobo nanai? Hey. Rik sitra sitra, rik kaham kwrwi. Ingko yang nai phaidi. Yang nai phaidi. Rik kwrwi khe tei hanai munu phainai. Ko yang rok na di ko. Ungko chocolate di, bano chocolate pai di. Hey mama. Nai di. Tamna nai di. Rik simai pho bo, rik maya na le, rik simaya bo. Tam rik nai mung nai, abo rik maya. Ko yang hwnkhe bini bwrwini bagwi rik nai tongo. Nai di. Uma. Sitra mang na bo. Tam nana nya bai diba? Hwnkhe mwnari di. Ei, hwnkhe mwnari hi. Sabo. Tamo mwnari ta? Buy one get one free. Nadi. Nadi. Rik simai ang kurti kaisa nana haimani ayang khwna khana hinwi na. Tei bahai rik nang, tei tam bahai rik nang sadi. Iko ani hisab se, a kurti nang tani. Mon paitlang khamno? Pai manla. Tei sel chongya khono mo. Nung je kaisa tlang man de tamo. Ime XS size tai misan size chong khum ko, abo nge sanara. Naji, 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 tei tam nanai. Rik sinai yakho. Ei, nwng tam khala? Nai tong ba tam nanai yun. Iron tam nanai. Tam no chanai. Sab sab tam chana musung comment khai sabai di. Go, ina hai rok bo gun no nai di. Saimya ta. Colour rok ma yo su. Nai nyaji, bom tinya nai nyaji. Nai ma hai rok bo pai nya nai ke si ma saimya. Si tara ma rok no omai. Kok kosom nai di himdi, chol himdi. Himdi, himdi, abo nai di himdi. Ribana bana. Bobo. Ima ngaji nayu. Eke mon nadi hi. Mon nadi hi. Thani. Ma, dam abo. Thani. Ma kanang ikha. Naji. Naji. Ako naji. Nana khana nung pejam sla. Nadi. Buse? Mo jaga, imo de? Sakana na, 4000. Moko. 3900 ni lo, 4000 teka no. Moko yang nai de. Iko, iko MRP, hi, hi. Sakana no. 2000 teka mo na na. Mo rik sina chugui manlaya, tamo rik panya na haimung phaya bo. Rik sina chugui liya. Hey. Rik sina chugui manya bo. Nari tam nanai phatsa. Wngkha ri ba kong man tong bli, kor rogo na hadi. Kaham kaham. Nai le, nai mo, imo nai le. Ah, chum dia kan nadi. Nadi. Ang kanan si. Kandi, kandi. Nadi, nadi tam nanai. Oh, mall o phaimani, takla sai bana. Uma, ei phunuk liya. Nadi, nadi tam nanai. Asa gari kaham kaham tong bwle ko. Bo ma kwchango. AC rijak gidi borok ko. AC on khaijak. Naidi. Bo mo hamjak naidi nang. Mo baisa. Outfit naibaidi. Ma boni wan naima colour rok bai. Ai nai le. Suit ba digari bo no. Colour rok bai. Naidi, mor boni. Kuti sai china di mana ni. Mo suit chara mo. Mo ya, mo to sa sao. Suit chara mo ang ang khan thago mi tiri. Nai le na rang mo ma ma sung ma. Try khel nai nang lo. Try lu mo habai. Mwsang nai, mai colour bai se sumjak ya. Nadi, nadi, mus mwsang ona nadi. Nang nukhi sai mano, mo mwsang. Nadi bom nanai. Nang bom nana muchung. Tama. Story nande. Takhun nai baya khun, ale, ale, takhun na baya khun. Yang ke biscuit cha bill payment khainai. Hey mama, tam nanai. Nare komor o jaga no nanyan ta, te jam sla. Tik ba kwbang man bli. Mama, mama tang mujuku. Sangtin bagwi bo naikha kaisa. Nangkhe tam nakha naidi naidi kwdwkha naithok naithok tong bwle. Offer rok tong yang side o kulai tei kaham kaham. Nadi nadi dati nadi. Je nangman nai nadi. Acha, tei bar bar phai acha. Suit ka nang sal. Tabuk direct okhor tai. Suit ma suit nang kani nai mana. Dik ba kwbang man bli, choice on ba kemon akha. Naile bwswk kwbangma. Naile, naile. Bwswk kwbangma nang sabai gardi. Bwswk dik kwbangma. Tamo. Nari bom nan nari. Ang man glak. Je phai de, dai thachin hadi. Phai de. Ang thang sina khor sinai. Tei nasing le ang borok nale phumani. Wngkha ang khe tak shopping rok khalai nang sok paikha bokhorok samani da kwrwikha. Wngkha nahar ani husband si bwswk dam ni na. Norok ibono kisa nainai kisa look sagari norok ang age comment khlainai bwswk mo price. Apre last te sawan mani jotta mani phunugwi pai. Norok ang age kisa sabai di ta nawi nai. Last te da mitha. Wngkha ani sis nao phu. Rik nani manse sweater rok nani manse kom dam ni de nai nao phu. Kaisa shirt, kaisa suit. Patla sa se. Patla sa na bo wngkha. Hingke ani hingke ka bikko khna thangwi thangwi thangjaknai chumjaknai kwrwi hingke. Hani hingke mo patla santa mo hai kaisa kurti nakha. Suit sara si dam bwswk. Hingke nokno price phunukjani 499. Chumui phunugan try he dalo. Manamri kwtal. Akhai sa. Mo white color man husband choice khai rwta, choice rok hin tong ang kok rok sai maliya. Naithok kan tamo ba. Hai white color to. White color khe mekha nango. Tam sola rok de to. Kre. Tongo. Ma? Sola tongo ro. Ba. Pocket ta pocket. Phone dajak nai. Sak khaksa siru hai phano. Phone dajak nai cha. Oko. Kwnwi ri nang na, kwnwi ri ang khe hili gere. Kwnwi ri na nango. Norok musuk rok si, rik saranai rok. Ehe. Nang sadi, bo color rok bisi boni no ang. Bini price hingke bisi. Ma. Omo kwlai no. Mo 399 si. Kobong sen mang, sen mang pai tu lai kha. Tam sen phok sen ang le don love, ang hamjaya si. Buy one get one free si ang sai simi abon si kaisa tei haijak. Kani bwsani isani, isani kwngma hini paiya si. Bon digle nosto wng seven he de chereng ni bagwi nyai, dik tei chukma la. Kom dam simi nang 200 si 200 matra. Hingke mo khe, tamjen si kumo. Tamjen kumo bino. Jakong hujaknai mung tamjan simi pogwi kha kamo hini mung maliya. Carpet ya, carpet to oino sing hai de. Toimo kwnwi oinai 99 ta duita mane ima hai duita set najak kha ang kwrwi simi kaisa rokha. Mulai mo kaisa sini koyak mo chini bisna gana rinani single piece. 100 rupees khe tukha to 99. Naithok kha de. Ang bwrwi ni najak nugwi sini ko. O thurukjwkma no. Thurukjwkma, thurukjwk hindi. Jwkma no, maya, jwkta. Mistake, sorry. Hingke mo hingke ang ko gas o Roti sarjaknai sao. Berama rok sokna bagwi twi phai. Mane jak jaga to thapa rok hor musung jai wng thango hingke phantok rok bo sokni sa sinai ta. Hingke hai o tugri tinta kam nang hwnwi twi phai ang mukhe chwng rok supuru. Hai re nai mo tika gan na. 199 tinta, ai 119 si, 119 taka. Imole busuk se san khinju ta, imole price sara, imole saimaliya. Imole busuk price ro miri ta. Sido abo saimya. Gan san juta, han heleng ta khana thana bagwi han normal pai kha ta. Hingke mo gas ho, mane gas ho ya, current no, ango abo tuma no ongliya, hingke mo khe steel ni wnga na. Abo silver ni khe mo wngkha wngkha current ni abo wngna naiya khlai mo twi rok muthungwi rini nang kutung khlai tei dud rok muthungma nang ta. Ijana twi dud jatra muthung jakliya. Da. Ang aste aste khe kitchen ni manwi paiya, ah jaga no. Khe paithari. Chamus rok. Chamus nugwi nai Maggi chana muchungwi tong su. Thana hari pele kisa. Manglak tabuk tei. Ma malti. Awang serjaknai. Odin aini awang seri sing sa sa paikha. Taisa hangarini phai rok olo hangarini 2-3 din ni pore mas puila rok paikha chawa. Hingke omo hingke chakini. Chakini plastic ni nathai kiri phuma kasani plastic ni ta pai bidi no rongo. Hingke i sakani bo tamni tamni net hai he de. Omo paikha ta sa basingni. O phano. Mura kwlai mansi. Hingke no usukno, usuk manwi norok saye man bwswk wngkha. Hingke ta phaidi nong na ang kutni dam sao. Nong to guess khai paikha na gino. Khalai hingke to sai riwano. Bini thaka. Price tag sasika. Even price tag ko 1200 tega ta na. 1 tega ko 1200 tega ta. Ano 2021 ni no na din sao. Omoyo ani bwkha kwrwi ama hai rok pai mangla. Ang rangchak pai kanman jao ni. Ma kuchuk kha so rang ni saman bagwi. Total bill milogwi bwswk jani wngmani 4650 taka hin sakho. Sida. Aswk hin sao na oi. Ko 4692 taka. Ayang tei tong kwtwi no sudo kaijak bo rwi rohor kha plang thang kwlai. Swng ta. Keno wngna ang adik simi phunukgan wngna. Wngna de. Ko nai nai di bai bo boni khang por fitting size to kha mo le fitting size ma kha. Tei bro mani ma mani fitting size me ha de kotor ko bai se nanya. Bini bo tong solar tong pocket ta pocket. Khaksa digi ni mama sang le ta te khaksa digi ni nang mani. Ako yang digi ni ke ke ko chong nanu. To bo boni khe nang comment khe sabi di. Ge tini video aswk twino. Bokhorok saito bai ja hwnkhe tabuk tiksa tongo mairok chawi rest khainai khwna hwnkhe specially khana hwnkhe bo thanai ta tamni sanai Dumburo thanai haphano video live bai rok si upload tongo phan mano chwng saimiya tabuk. Aswkno tata, bye bye, good night.